Mizo Society of America Somlina le Maryland branch Mizo Day Sanghi Somni Pangana min shwai hen tu pasaberin kan pathian min chukam rose he hun lom chim tura local zong te MSA Maryland branch mingin kalo lom cheu abi takin kan chief guest pu van meng tluanga tenupa le kan zinga anon tel the hi kan lom ema kan lom tak me wani tin rampo na tang ron kal te bo kanom nuala chung te na po chuan lom thu kan soye England na tang te pon ron kala tin India tang te pon tiam Mizo de mang tur ron kal hi kanom nuala ni kan lom tak me wani tin Maryland mi puite le state po na tang ron kal zong te in za fain kan lo lom che u USA Mizo Chanchina hian Maryland hian mun poi mo tak alwa na china kan enang khan kum sang khan sakwa somruk pali tang he state Maryland a nge hian an lo pem lu tin an lo in beng bel tana chung kan mi masa te singa po chuan voina hian min la dam pui anom chawani na china te po khan testimony te kan ngai tha I kan lom ani Mizo te tan chuan Maryland hi Washington DC then ani wanga hriat lo ani lova USA Mizo chanchin bultan na ani wanga hriat lo ani zo kani ikha mi puite na karon soilam do ani tin vo in hian hei main program kan han lo manga chumi zo huna live band concert te kan nei le anga chuan DJ party te kan nei le do na lim takin hun kan mang don ya kalome na mi puite kan zavaya din kan try to kaltate share regnan minute khat moment of silence may during the soft Pi Linda sang thang pui chunga lom thu kan soya